Afternoon Edition. Madadangog nindo and mas dakula ng mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Mga tugang, mga tugang, mga tugang. Dakul mga tugang. Oy, maray na hapon. Weekend na naman tabi. 24 de Hunyo taon 2022, Biyernes. Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat kita kay Señor Santo Cristo. Diyan na hapon, alas 5 may misa DZGB News Online. Diyan yan tabi, magikan, may misa sa Mission Church sa Dapdap. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan Sociedad Asin Familia. Sabay dyan sa mo'y paglaom na yaong kita gabo sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Padagos kitang manarig day magpuknat sa pikamaherak sa amang Diyos na malampasan tanang kadipisilan darakan COVID-19 so mga may helang ng COVID. Magkaburulog na tabi asing kitang pinagbibiyayaan kan karahayaning salud dayman maulakitan magamit niya to ini susog sa kamautan kan amang kagurangnan may meriendahan lamang tabi tatanems gari kung sa sugal butaw bunggi walang personal ng tao. Kakagutom day bale mantang kamo dyan nagmimerienda. Nag-imbitar kami na mag-iriba-iba kita sa alas 5 nin hapon tatalagdagan mi an sa indong kabasugan sa paagi kan pagluwas kan mga bareta dyan sa luwas. Pagbutwa kan informasyones hatod kan news team kumparing Jim Pading Al, kumpadreng Jomar, si Luen, si Ands, si Joshua, si Henry Mata sa Samuyang Mobil. Technical Control, Tatanems, Flora in the house. Sa newsroom, pag-arog kaining oras, at minapadagos po kan sumada lokal, budang pag-abang kan mga istorya nasyonal, internasyonal, si News Director Edwin Peralta. Siyempre, padagos po ang pag-monitor ni News Manager Mardela. Sa IT o kaya sa production, yaon dyan si Angel na Mustaza. Sa IT, si Tricia, buda si Richard. Sindapuan mina-broadcast kan sa mga programa sa Kinaban, DZGB News Online, buda sa YouTube. Uno basang ang mirindalan dyan, Angel? Ora basang? Abi na Angel, cheering. Ayin nga ni. Binayaan na kita ni Tricia. Masay nito. Ba't may mirindahan ito? Ako pa sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Masira mo nini champurado talaga naman champurado daam nasira man agad sa ibaba may champurado diyan sa tindahan. Adi tabi ha diretso na kita kan sa tuyang mga pag-istorya. Nagsusubaybay ako tatanim sa mga pangyari sa nasyonal buda internasyonal taod-taod isasaysay ko tabi sa Indo ang mga developments tanganing kita gabos informado ha makapag preparar kita. Isihunta mo na ang initial na bungkaras kan mga istorya man dyan sa palibot. Nasa linya si Luens Nabarcena, marhay na hapon. Luens, go ahead na. Salamat tabiya, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta direktang krinangka asin pinangaranan ni DNR o kaya kan DNR Management Bureau OMBG Region 5
na namonitor ang mga namonitor na apat na barangay asin sarong pasyaran sa syudad kan Legazpi an may mga lugar na kadakulin mga nakatambak na mga basura sa bako tamang lugar. Ini makalihis tabi Sir Pio na direktang pinangaranan sa Solid Waste Management Advocacy Campaign Seminar sa Pepperland Hotel na natindaran ka na DCG Benyos na mismong si DNR-EMB Environmental Monitoring Officer Marie Francine Bundal pinangaranan an Barangay Rawis na may mga kalat na basura sa bay boundary kay ini siring man an Barangay Lamba dahil sa Apad Beach sarong bakanteng lote sa Barangay Lapu-Lapu siring man an Barangay Pigkali sa may gilid kan Tinampo. Pigkali, Roger Rawis kung saan makukuha ang opisina kan DNR, Barangay Roger Rawis. to that. Oho, pagkatapos may Apad Beach anong barangay ito? Barangay Lamba Lamba, and then Pigkali, Lapu-Lapu, Lamba. Tapos Pigkali, uning Lapu-Lapu. Roger. Ayan, apat na yan. Sige. Tapos ining Sawangan Park sa Barangay Dapdapkan, Syudad kan Legazpi na pinagmamanihar mo kan LGU. Sa Uwangan Park. Roger to that. Oho. Sigun kay Bundal, may mga nanotarang kaya na mga kadakol nin mga basura, arog kan mga plastic asin iba pa na nakatiwangwang sa mga manlaylay na lugar kay ni. Kaya sigun sa iya dapat gumibunin paagi na i-improve kan mga opisyalis kan mga barangay asin sa mga naunang bitan na nagmamanihar sa lugar na kaipuhanan papakarayon tangani ng maging ligtas ini sa ano man na polusyon nin mga plastic. Paliwanag kan mga opisyal na pinadarakan mga kapitanes kan manlaylay na barangay tabi Sir Pio, saroan sa indang rason ang problema bako man daw residente ninda ang nagtatarapok sa bako tamang tapukan, kundi ang ibang mga tagalugar na binadarayo asin minatarapok digdi. Alagad na nga man ang mga nag-aratindir na inguwaw ninda, i-report ninda mismo sa Sendan Chief Executive na ipinagpaluwas na impormasyon kan DNR-EMB magkinaaraman sa siring na bagay tangani na mapakarhay ang serbisyo sa abot kan sa indang nga makakaya ta talagang grabe daw talaga ang problema dahil maninda pinagdunugaran na talagang igwaning basura sa mga nasambitan ng lugar. So ang katuyuhan man gayud kan DNR paano is na to magkaigoning shame game and blame game Bako man kundi mataas ang awareness kan nagkaoro ng bita na barangay imaging itong suday na ng bita na barangay na dapat day mag existir anarog ka na sitwasyon Roger to that. ngunyan ining so mga nagkangararan na barangay dahil naman magturo pa na bako man ngayaan sa mo nagtatapo kundi tayao na dyan sa jurisdiction ninda hingwaho naman na mapara an arog ka na sistema an arog ka na sitwasyon man dipisil kung pagkansigan pansinturo pag sinturo kansada saro pero dahil piga-aktibaran sa problema this song remains the same. Correct. Yan, okay. Di, ano so, ano ang pahayag kan dinar kan nagbo-monitor sinda o natiyempuhan lang ninda yan o gabos talaga igusin na ning monitoring ta paminsan siyempre kung matiyempuhan mo na may naglinig pigpapalinigan man say for instance sa Uwangan Park pero not all the time ang paralinig yaon dyan baka natiyempuhan na pag-agi ka sa taga dinar iyo maso pagtarapok. Roger to databi Sir Pio, ang paliwanag kay ni Bundal, perminaw hindi ni pigmamanmanan. Ay, yan. Sing databi Sir Pio, nasa monitoring division. Ngunyan, sa perang beses nindang balik-balik sa lugar, iyo ang na-assess ninda, iyo inian na mga lugar na naunambitan na talagang igwanin problema sa basura na dapat kaipuhanan pakarayong kang barangay. Apisar ka na solid waste management sa pagkolekta kan basura. Iyo, oho. Ansaro nga niya na Apad Park baga Apad Beach sa anong lugar yan? Lamba. Sa Lamba. Talagang may posibilidad na so mga nagdadayo diyan ang minawaralat kan sa indang plastic mga basura. Roger. Ngunyan iyaon man diyan malaog so papel kan barangay sa enforcement kan kalinigan. Roger to the tabi Pio, tayo man ang ipinagduo ni Bundal na bako ta pasok gansinda
kundi dapat nang i-remind na dapat striktong i-implementar ang solid waste management. Mhm. Dahil anta sa oras nga ni kan pandemya, nagparadako lugod sa mga basura dahil kan mga face mask, kaya sigun sa sainda, ngani nang day magparalala ang sitwasyon, dapat ang barangay humiro na. Yes. Kaya sinda, nagmonitor tabi Sir Tio, asin pinangaranan lugod ninda ang siring na ini, na bagay na ini sa ampangan kan gabos na mga opisyal kan 70 barangay kan Legazpi. Iyan, sige. Roger, so yan tabi Sir Tio, ana mga dagdag pang istorya ali sa DNR-EMB Region 5. Ako po si Luwens Burse Barcena. Thank you so much sa Luwens sa dagdag na istorya hali dyan sa DNR Region 5 Bueltadahan ta daw ang temang iyan dyan sa report o kaya na report na ni Luwens. Mientras tanto, 15 minutos na o kaya 16 minutos na lapuas ang alas 4 nin kapag kahapon. Bicol target po ini. Isihon ta daw ang dagdag ba na istorya dyan sa luwas. Premier Distrito kita kan Albay. Kumparing Jomar, what's happening? Salamat pa rin Pio, marinapon sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Nagbalik na sa normal ang dalagan tabi pa rin Pio. Kan mga okasyon sa kapalibutan, patunay diyan ang pagselebrar kang kapistahan kan San Juan Bautista di sa siyudad Tabaco ngunyan aldaw. Yes. Sa obserbasyon pa rin Pio kan DCGB News, nagluluwas na apwer kan balik sa normal, mas nagdakol so tawo kan nagruluwas ngunyan para magselebrar kang kapistahan ni San Juan Bautista. Kumpadring Jomar pala na nagbelta na sa tradisyon so nagpapakupsit nin tubig. Roger, kaintra mang girarayan pa di sa tradisyon. Mala nga ni, kasubago, 10:30, nag-agi ako, nagpapraktisa na kan tradisyon na yan digdi sa syudad kan Tabaco. Ining mga residentes sa may parte kan barangay Tagas, initabi pa di Pio ang barangay na yaon digdi sa may dating kasayuan niya pag ikapadagadang sa Tabaco, halika sa syudad kan Legazpi. Oho. Kasubago, mantang lunad ako sa sakuyang Carabao, nagpapakorupsit talaga ni tubig itong sa mga residentes na yaon sa gilid na galat. Pero cautious man sila tabi pa rin Pio, dahil maninda pig lalo na kung nalibaw, dahil ka man nakadepensa, dahil ka man nakakapote, kung ika nakamotor, dahil ka man dudukdukon talaga sa kalawasan, kundi maging matipsikan sa nakitubig sa motorsiklo mo. Kumbaga araw kaya ng fight. Gari bendisyon sa naman. Pero bendisyon. Okay. Tapos sa mga pampasaherong traditional jeep nagpakababa sa indang mga trapal, ito ang pigdadurugdog ang mga kotse, ihiling man nga ninda kung sarado ang bintana sa kaninda idugdog Magayon. Kasi riguro man, unlike kang suinot na may mga pangyayari kaya ito na puro yung nagpaparapandugdog, nagkakariribok maski maopisina nadudugdog, nadudumugon. Nagkakariribok. Sa kangunyan, bako man masyadong dakol na tubig. Ang style kan kadaklan sa tabi, bata kadaklan pa di, mga kabataan na nag-adaptar kan tradisyon. Iyo. Mga bako ng mga gururangon, mga kabataan na, mga babayi, lalaki. Ilaw ninda sa container mga kan soft drinks na sa 1.5 liter ang tubig. Yes. Iluhuan siya dit sa takop. Pigipindot-pildit siya na ito, nagkukupsit, pero bendisyon talaga sa ginibong sistema. Okay. Pero igual man na nagkapira na nandudugdug talaga man, lalo na itong mga nagdudugdug sa mga windshield, kang mga kotse, kang bihikulo, medyo dakol-dakol man ang madudugdug sa imo. Pero itong nagkapakupsit sa mga nagbumotor, ito lang nasugaro bendisyon ang titira ninda. Siyempre, nahiling man ninda na garden data man na malaw ka sa trabaho, nakapurmahono ka tapos kakarigusong ninda. Yan. Pero sa tradisyon niya, ang tabi pa rin Pio, nagbalik yan. And araw kan sinabi ko sa imo, 2 to 3 years before the pandemya, mas dakol so tawong niya ikumpara duman sa naon ng bita ng mga panahon. Na-report ko na yan na bago magpandemya na ang mga nakikidayo para makipiesta nagpaparadiit sa dayta maaraman na rason, basta bihira na baga kayo ito, namimiras na sabi pa rin Pio. Unlike ang mga panahon na minadagsa,
Pero ngunyan pag kawarakan pandemya, liwat na nagkaigwanin na bulk ang dating kan tao sa sentro kan syudad kan Tabaco na sakop kang kapestahan, dakol so mga nagpaparasyar, dakol so nabimiresta, nabuhay na mariso negosyo kan sa mga sa fiestahan ining panahon na ini. Ang rason siguro digdi dahil baka na nalian arog na nga kan primerong mag-igwanin fireworks sa syudad kan Tabaco na dinagsakan dakulo na tao dahil anta 2 taon na halos dahil nakaluwasarong ang mga tao kaya kan makaigwan ang arog kainin naman na selebrasyon talagang inaprobitsa rin na makaluwas asin makapartisipar. Roger. Yan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DZGB. Salamat kumpadreng Jomar. Hali dyan sa siyudad ng Tabaco. Happy Fiesta kay Senyor San Juan. Mahal na patron kan Tabaco City, kan Kamalig, kan Karamuran Catanduanes, kan Bato Catanduanes, at iba pang mga lugares na ang patron mahal na Senyor San Juan. Maray ito na igwa pa sa tradisyon na nagdudugdog pero ingat na kumbaga sa sibilisado ng style nin pagdugdog kaya na mga nagpapasiring diyan sa Tabaco and all other areas na iyan po Senyor San Juan ang patron, mahal na patron. Lalo sa Manila, duman sa Metro Manila. Pinagsanksyon na kan gobyerno lugod ang aktibidad, fire truck na ang nagpapabulo. So gari sa nabaguran, tanganing daining iriwaltan, iba baga pa pag mga bultok na kung ano anang isisabog niya maski so wiwi, sus Mario Chef naman. Diyan nag-iiriwal, Ay, sa Tabaco okay. Medyo magayon ang sistema, ha? 22, lapwas ang alas 4 rin kahaponon. Isihon taan report ni kumpadreng Al. Pading Al, barhay na hapon. Maray na hapon, pwede peligrosong mabago ang rating kan Legazpi sa mga road clearing operation kan Task Force Kalinigan. Asin kaayusan dahil man sa nasa kakulangiman in disiplina kan ibang motorista. Susog sa inot ng informasyon ni Andy Liit Marbella kan Task Force. Big papagiromdom na sinda kan DILG sa ikaduwang quarter kan taon na matapos ngonya na Hunyo, may evaluation na naman nagigibohon ang DILG para i-monitor ang sitwasyon kan Legazpi City sa implementasyon kan mga paghahali kan road obstruction. Ang mga road obstruction ngunyan kan Legazpi, yaon man giraray, nagbabalik na naman ang gawi kan ibang double parking. Siring na sana kan digdi sa may palalaog sa Marquez, digdi sa may ampang kaning small talk pa de, side kan Evangelical. Yan. Palalaog digdi sa Marquez, na perming mga double parking. Wala tuon Wala to ang mga bihikulo digdi pa de. Asin bako sana digdi kundi kadakol pang mga lugar digdi sa palibot kan syudad na siring kay niya sitwasyon dahil masana sa kawarin in disiplina kan ibang motorista. Kaya nagiging kulog tayo ini kan task force. Kaya ngunyan may posibilidad na maapektaran ang magayon na rating kan Legazpi pagabot sa road clearing operation o implementation. Yan depende sa magiging evaluation man giraray kan DILG sa mga masunod na aldaw. Roger. Yan pa niyan mga update padigli sa Albay District, Alarmario, DCGB. Salamat man kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa Albay District. Road clearing operations. Igo ba ganin direktiba si Sekretaryo Anyo na ipadagos yan, ha? Disiplina lang yan kay po. Dahil man kay po nagparapandakop bagatatanim sa kuntana. Kung may disiplina, sa totoo lang paggal pera di los ubos kapaggal sa Pilipino kapaggal sa Pilipinos Mario Joseph natadawaan ilingon mo kung yan baga na paminsan na igoning no parking sign mapark andyan pigiling kung may pulis pagkatapos pag na yung pulis mapark pag nagbutwa so pulis na din ako so nagpark
Babasulon pa ka nagpark sa police. Paano nga nagkatago ka? Paano nga nagkatago ka? Yusip, nudo kita baya. Di sa... disiplina, sarupan disiplina. Yan. Yaong ka sa escalator, ano? Kung masakat ka o mababa, na matindog ka sa nasa escalator, sa ingkan portion dapat. Right side. Stand right. Dapat ang left portion kan escalator, clear mo yan. Tas yung mga naghidali na gustong maglakaw o magdalagang pa itaas, dyan iyan. Sa today, nagrestoryahan pa dyan. Nag-arakbayan pa dyan. Sa Japan, daikaan. Kaya, inda, baka ang sarong magic element kung natataday pa kita nag-asinso talaga is disiplina, ano. Tay compare mo sa Japan. Sa Japan, grabe ang disiplina. Sa pag-eskwela pa sa nasaakan aki sa elementary, pre-elementary grades, iyaw na pag-instill nin grabing disiplina talaga. Pagsunod sa espiritu kan lay, tabi as in regulasyon. Hiling ang Japan ngunyan, asensadong todo. Baadi yun ang magic word disiplina. Ta sa tali, ikaw kitang mga tali na Pinoy tatanim, kadakul. At ang sa tuyang mga tali, ang sa tuyang brain factory, ang Pilipinas gulpinin kapable intellectually sa manlain-lain na field nin endeavors, science, medicine, technology, sa mga trabaho kung ano-ano. Yaon baga, mala mo ka itong anong taon ito na ang nakaimbento kan I love you virus na pati so Pentagon kan Estados Unidos de America so command center kan Persas Armadas kan Amerika kan Estados Unidos de America, the one of the superpower militarily sa kinaban, saro sa pinakamatinding monitoring station kan bilog na seguridad kan kinaban ng Pentagon, nahack baga ito nin saro sa ng Pinoy so I love you virus. Ang nakapa-spread kang I love you virus sa bilog na kinaabang kito, saro sa na yata itong first year college o fresh graduate sa high school. Yaong kita ning mega bank nin tali. Kaya lang ang tali ta pero dulos ubos gigamit sa kawaring disiplina. Puro kita digdi madudunong ano for our own convenience purposes, ano. Ay nako, maray na hapon tabi kay amigong King Reginaldo dyan sa UD Putin Hill. Nakamonitor si Tata King na Reginaldo dyan sa UD Putin Hill. Maistorya si Joshua hali dyan sa luwas. Joshua, marhay na hapon. Yes, maray na hapon tabi Sir Pio, maray na hapon man sa mga paraan tabay para sa dagdag pang bareta, pinag-adalan nin mga eksperto asin agi sa masusing proseso ang mga bakuna kontra COVID-19 kung kaya siguradong ligtas asin epektibo ang mga ini, partikularmente kung itutudok man sa mga kaakian. Yan ang tinaawan doon ni Department of Health o DOH Bicol National Immunization Program Manager Dr. Desiree Briseño, katakod kan pangapudan kaini sa mga kaakian, mga estudyante asin mga magurang na makisumaro sa paglibot ninda sa mga eskwelahan sa palibot kan daraga, tanganing maghiras nin tamang impormasyon asin makapagbakuna nin dagdag pang individual. Sigun kay Briseño, haloy nang nagbabakuna sa mga aki asin sa dakul naman ang bilang kan mga nababakunahan asin daiman kinanotaran na nagkaigwanin baku magayon na epekto kay niya. Mientras tanto, ngunya na aldaw Hunyo 24, iyo ang huring aldaw kan COVID-19 vaccination demand in school, kung saan ang DOH Bicol katuwang ang mga rural health units nagtuyo sa mga munisipyong may hababa pang vaccination rate, tanganing maka-generate ng demand sa mga estudyante o sa mga magurang na pabakunahan ang sa indang mga aki kontra COVID-19. Digdi sa banwaan kan Daragatabi Sirpio, naging magayon man ang dalagan kan siring na aktibidad. Dahil sa pakikipag-ulay kan DCGB News sa nagkakapirang mga magurang na nagpartisipar sa naunang bita ng aktibidad, naging malinaw na sa indangon yan ang mga bagay-bagay may kinaaraman sa bakuna kontra COVID-19. Kung kaya namuya naman sinda na matudukan kaini ang sa indang mga aki, tangani dagos man na magkaigwan ng proteksyon kontra sa helang na sa presenteng sitwasyon padagos pang nagpapatakot sa palibot. Roger. Yan pa ni Sir Pio ang mga dagdag na impormasyon na digdi sa luwas. Joshua Pino, DCGB. Salamat tabi Joshua sa informasyon man hali dyan sa daraga.
Bakuna. Oras Pilipinas sakto 4:30. An oras hatod sa Indokang Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Pampers. Upgraded Pampers Pants with Rash Shield, our biggest savings ever. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Mag-Nestle All-Purpose Cream Budget Pack na. 35 pesos SRP lang. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Maaari, pabili nga ng
sibuyas. Ipagluluto ko lang ng ulam ang kumpare mo. Saan ba nagpunta si kumpare? Ayon, nagtatayo siya barong-barong sa ilalim ng tore. Ano? Mare, mapanganib sa tore. Tama ka dyan ate, maaaring magdulot ng panganib sa buhay at perwisyo sa komunidad ang pagtayo ng bahay o anumang struktura sa ilalim ng tore o linya ng kuryente. Naku, pupunta ko muna ang kumpare mo para mapagsabihan at maitigil ang ginagawa niya. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok. Ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromhexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. BMEG Integra Worm X. Bilis galing, bilis tanggal ang bulate. Now available. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal in all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center
Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Bicol Target. Thank you so much, Tata Nems na Flora. And makonsuelo ba ya ining kunyan? Paminsan ining sa tuyang mga service providers adi ngunyan so Globe pago na mo tatanim kung anong nangyari sa sakuya masana buda so ka-text ko na sarong doktor ano garo man sa nakan mga panahon na uso pa so telegrapo yan buda so aram nindo itong PTNT sagkod RCPI Boda Telecom yan iyo so nangyari tatanems so text ako kasuod na mag alas 10 ang pagkaudto nag-abot sa ko ngunyan alas 4:38 nin hapon ngunyan pa sana karuman sana so telegrama kan mga panahon tapos may text si Ands kasubagong aga gayon ito o kaso nakaaging aldaw sa programang Tingog kan Banwaan ngunyan pa sa nag-abot sa ko naman na hapon napapano dahil ni paminsan ng mga telcos niya to ade kaya pero hilingon nindo kay tubaga tatanems, buhay man kita kanda yung mga cellphone, inabutan ko itong so malong distance ka, collect pati dumat sa Manila, apunan mo, mabayad. Tapos ang telegrama, dahil na kong pantuition, matelegrama ko, dahil pantuition. Bata yan ang telegrama pa. Per word ba yan, bayad ka ito, ade? Per word, kaya paharal iputan, barok ang fight. Send money, no honey. Telegrama, may aabotan, pakalisin sarong aldaw. Depende pati sa klase man kan serbisyong gusto mo, kaya ito sa telegrama. Kung yan, niyo man paminsan ng mga cellphone, gun mo Isiunta daw, Pading Jimmy dyan sa 3rd District. Kumparing Jim. Yes, salamat tabi pa de. An marot kan kung naka-report na ako, dayo pa manada dangog. Iyon na nga. Iyon na pig-iisip ko pa di ko. Naka-report ka na, nag-over and out ka na, nag-extra na kita kang progress, kapas na naglaog. Yan ang masisabing advance. Enot sa gabos. Usot kasuhapon kayo dito sa text ni Ads. Ngunya ko na receive. Marasa pang pangyari. Sige. Basta nag-abot pa man. Nya basta nag-abot pa. Nag-abot. Sige. Nagdagyatong bareta tabi pa de. Dahil na si Paradong Otay King. Na isa sa gibo ang mga ilihidong opisyalis digdi sa UAS sa pamamayon ni Mayor Domingo Iscoto. Sa saroon na sana kan o taking na isa sa gibo dyan sa Albay Astrodome sa panunumpa ni Gobernador-elect Noel Rosal sa Hunyo 29
Imbitado bagagabos na mga ilidong opisyalis po sa mga mayors, vice mayor, pababa sa mga konsyales sa gabos na mga munisipios. Ang uwas, isasabay na lang dyan sa Astrodome dahil nasindanin si vlog na utaking. Imbes, sigon kay Kagawad-elect Leopoldo Zaragoza sa Pizza 30, Thanksgiving Mass na lang ani sa Sagibo digdi sa covered court sa uwas kung saan consensus na kan paghuroron kan local chief executive asin mga nailihirman na panibagong set na mga membros kan nasa legislatiba sa pamamayuman kan bagong vice mayor elect Hector Loyola. Roger to that. Sige. Yan, tabi pa rin mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim. Suuwas digdi na sana isasabay sa indang pagsurumpa bilang mga elehidos re-elected and itong sa mga bagong nailhir na official kan uwas. Sa maabot na Miyerkules 29 Astrodome alas 8 nin pagkahapon. Diretso pa kita kan mga istorya, 14 na lang bago magalas 5 nin pagkahapon. Aramon ta daw, ang bit-bit man na report ni Ants Galero. Ants, go ahead! Maray na hapon sa Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Isa mga dagdag niya itong bareta, tulong barangay na sa syudad ng Legazpi, ang konsideradong drug-affected barangay. Inian kinonfirmar mismo sa DCGB News ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay, Provincial Director Noe Brigel matapos na kunya na aldaw, magkaigwan ng deliberasyon sa ansayang opisina manungod sa indang barangay drug clearing program. Sigun kay Brigel, duwang barangay sa Legazpi, partikular na ang barangay 16 Kawit East Washington, asin ang rawis ang nakasabay sa lista kan mga drug cleared barangay, kung kaya sa laog kan 70 barangay sa syudad, 67 na sanaan na o 67 kini an drug cleared na. An tulong na tatatang barangay na tututukan paninda sa barangay drug clearing program, yun barangay Pigkali, Tula-Tula asin Pawa. Pero kayan na Sir Pio, saro pang good news ani binongkara sa toyo ni PD Brigel dahilan sa kasabay man sa indang deliberasyon an banwaanin kamalig kung sa sanggatos porsyento ining 50 barangay sa indang banwaan an drug cleared naman. Kamalig! Yes. Wow! Congratulations! Kamalig ha! Drug cleared. Sa Legazpi, tulo na sana ang pigmamanmanan. Tulo na sana ang pigmamonitor. Pigkali? Pigkali, Tula-Tula, Pawa. Tula-Tula and Pawa. Yan. Okay. At least so kamalig, drug-free na ano? Sa mga barangays pa lang na drug cleared na Vesupio, dahil pa danin na pwedeng mataram na drug cleared municipality kasi kay puhat pang isa irarom sa rehabilitasyon sa paagikibalay sila kan girariin mga PMUDs kan sa indang mga barangay o kan sa indang banwaan. Aha. Ining sudig di sa Legazpi tadahan ta, Pigkali, ano da ang yaon dyan? User, pusher, drug lord, drug den, over? Susog sa sendang parametros na tigbabantayan. Kadakol pa kaya nangyari kan mga nakalihis na bulan tabi sa PIO na mga drug bypass operation, may drug din, may mga nagkadrak of the user and pusher. Depende baga paano, siyempre, tibaad magkiirad an barangay Pigkali, tibaad yan sa na nagtuturuparan, gibukan transaksyon, pwedeng saro iyan. Duman nga kita sa Pigkali, duman nga gari bako halata o kano. Pero sumatulak bako man taga Pigkali, buda sumabakal bako man taga Pigkali. That's one possibility. Ikadua, baka kung may drug den, ikatulo baka may drug lord dyan. O yaon supposer mismo. Sige, Pigkali, buda ano pa ito? Tula-Tula, Pawa. Tula-Tula and Pawa. Okay, sige. So, sigun tabi, Sir Pio, kay PD Brigel, dako lang pasalamat niya sa mga nagtarabang sa indang mga barangay sa drug clearing program ni mantang daiman daw mapuklat sinda para bantayan ining mga day pa nakiklear tatabangan paninda ini sa mga maabot pang panahon. Roger to that, sige. Tabi Sir Pio, ang informasyon, Ams Galero, DCGB. Salamatan sa istorya hali dyan sa PDEA Albay.
Ayan, tabi ha. Congratulations sa mga barangay sa Kamaligda, gabos na drug cleared. And digdi sa Legazpi, tulo na sa natatanems. Tulo. So naunambitan kaso bago. Tula-tula, pawa, buda, pigkale. Yan. Makwalify ta daw ning marahay kung ano sa mga barangay naan ang yaon dyan. Kung baka dyan sa Nasurendevo, so tuparan kan puser buda sumabakal. Pero bakong taga dyan sumabakal buda sa puser, or baka taga dyan sa puser, mapasirin yan sumabakal. Or yaon sa puser, yaon sa paragamit. Or may drug den, or may drug lord dyan. Ay, di ba ang sumada ka yan, may transaksyon nin illegal na droga dyan sa mga barangay pang naunambitan sa loob sa Legazpi, tabi ha. Day pa baga napupunas tatanems ade. Day pa nanggad, you can just imagine sa bangis na inikan laban kan gobyerno. Ngunya sana kita sa intirong historita kang Pilipinas. Apera kay itong panahon ni Marcos, isa nga ito so pinag-firing squad. Si Lim Seng ba yun? O basta yan. Pinag-firing squad in order to show to the whole world and to show to the drug syndicates na seryoso ang panahon kay ito ni Marcos kontra sa droga. May pinag-firing squad baga na drug lord in check. Na ulit ang matinding laban after so many decades sa historikang Pilipinas na mayagpag tatanems ang sindikato kan droga, nakagamot nin todo, nakaugat nin todo up to the reins of the government sa national level. Haralangkaw na opisyalis kan pulisya pinangararanan baga ni Presidente Duterte. Nakagamot nin todo, nakaugat dahil na basta-basta nabubungkal, sagkod ngunyan. Matindi baga so drug war. Kaya arog ka na gustong sabihon, arog na kaan ka gulpi, kahiwas, kararom ang operasyon kan droga, tinapatan kan gobyerno nin matinding giyera, pero dai pa nagadabubungkal. Gustong sabihon talagang it will take time and yaon nakaugat yan. An makatakot kaan an buwelta datatanems. Anom na taon sindang dinisturbo kan administrasyon Duterte. Billions ang nawara sa inda. So operasyon nila napilay ning todo. All the day nawara. Mabultada yan. Nagmamasid lang yan, mind you, and nagre-regroup iyan na sindikatong yan in droga. Pwede na tatanems. Kasya na. Sige. Kami po naglaom na naman na sa laog kan si Manang ini natawan mi kamo nin serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa pagikan pagbulos nin mga informasyon, istorya asin iba pa sa programang Bicol Target Katuwangan Tropa. Salamat po kasaling pagantabay. Happy weekend and happy fiesta Senyor San Juan and viva Senyor Santo Cristo. Salamat, happy weekend. Diyos ang magbanta. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB, ang sa indong kadamay. Handog sa inyo